d aseḥḥar, ttaggaden-t medden akk. Yesɛa ddwa ara yessufɣen leǧnun, diɣen win ara yesderwicen medden, win ara iḍewren leɛqel-nsen, iḥeckulen d lḥarus, lektibat ara yessemnaɛen tirwiḥin n medden si tazmert n leǧnun. Deg taddart-nni, illa ttbiṭar, anida imuḍan ttafen lḥallu, mačči kan i lhalak n leɛḍam-nsen, lameɛna ttafen diɣen lehna i wulawen-nsen. Dinna ttafen tazmert i ten-ittselliken si tazmert n cciṭan. Akkagni i yettusellek yiwen uqcic, 3 snin deg leɛmer-is. Ihlek idmaren-is. Baba-s iwwi-t ɣer muganga, aseḥḥar-nni, lameɛna iḥeckulen-is qrib i t-nɣan. Fa iwwi-t ɣer ttbiṭar. Ṭṭbib yenna-yas, win idebdeben s iḥeckulen, ila lxuf fell-as, lxaṭer d ccɣel n cciṭan. Acḥal d abrid ccɣel-agi ittuɣal-as d ṭṭiq, d lhemm, tikwal lmut. Aqcic-nni yuɣal yeḥla deg ttbiṭar, baba-s ifreḥ nezzeh s ddwawi n ṭṭbib-nni, d ayen yebɣa ad t-yessefreḥ. Iḥader i leqraya i yesseḥfeḍ ṭṭbib kul ṣṣbeḥ uqbel ara idawi imuḍan. Taktabt deg-s i yeqqar ṭṭbib, qqaren-as d awal Ṛebbi, lameɛna argaz-nni ur yumin ara d awal Ṛebbi n ṣṣeḥ. Lameɛna akken i yeḥsis kul ṣṣbeḥ imeslayen-nni uɣalen ɛejben-as, dɣa yufa deg-sen lehna d lefraḥ i wul-is. Ayen ur yufi wara deg tektabin nniḍen i yeɣra. Yiwen wass yesteqsa afermli ɣef tektabt-agi i yesɛan deg-s lbaraka iseḥlun wul n bunadem. S tidet i s-yenna, ufiɣ lbaraka deg wawal-agi n ṭṭbib. Afermli imuqel ɣur-s. Mačči d ṭṭbib i k-yefkan lbaraka, yak d Ṛebbi kan i d-ittaken lbaraka. Ṛebbi d yiwen, ama d Ṛebbi-nneɣ, ama d Ṛebbi n ṭṭbib-agi, ila kan yiwen Ṛebbi. Imeslayen-agi i tesliḍ, mačči d awal n ṭṭbib, lameɛna d awal n Ṛebbi lḥi, daymi yesɛa tazmert ad imeyyez wul-ik. Ittwakteb awal n Ṛebbi d lḥi, diɣen izmer, ittmeyyiz ixemmimen d ṛṛay n wul. Ula yiwen n lxelq ur iffiɣ zdat-s. Lameɛna kulci iban zdat wallen n win ukud nesɛa ccɣel. Dɣa afermli yeḥka-yas lmital, yessefhem-as i urgaz-nni akken Ṛebbi yefka-yaɣ-d awal-is ilan am lemri, i aɣ-yesseknen akken i nella zdat-s. Ibki lɣaba d aklufi. Igar wanzaren-is deg kulci, s tul n wass d wagi kan ay d ccɣel-is. Iseddeɛ medden akk, itteklufi deg ccɣel-nsen. Acḥal i yefreḥ yiwen wass mi yufa taqerɛet n lpintur azeggaɣ. Kkes-as tadimt, igar wanzaren-is deg yimi n tqerɛet ad isfuḥ aman-nni izeggaɣen. Netta ur yessin ara d acu-t lpintur, ur iẓri wara diɣen, am akken yenṭeḍ-as kra i wanzaren-is. Acenfux-is yuɣal d azeggaɣ merra. Baba-s mi t-iwala yejɛer: "A mmi, ɛni tjerḥeḍ?" "Ala," i iǧaweb mmi-s. "Acu ɣef i teqqareḍ akka?" Netta yesfuḥ rriḥa, lameɛna ur iẓri wara udem-is akken i yuɣal. Lfil yeṛwa taḍsa mi t-iẓra. "Acu i k-yuɣen ay ibki? Ɛni ur teẓriḍ ara iman-ik akken i telliḍ?" Iruḥ ɣer tneqlet, yerfed lemri i yeffren deg tiriwa, yefka-yas-t-id i yibki i wakken ad iẓer iman-is akken illa. "Ataya, muqel iman-ik tura." Ibki mi yeẓra iman-is yexleɛ, iserreḥ-as i tqerɛet terrez. Lameɛna lpintur yenɣel-d akk. Anida iteddu, iǧǧa limaṛa-s. Lameɛna deg dqiqa, tettun ibkan. Yuɣal itettu lpintur-nni, yuɣal ɣer ululuc-is ajdid, isferḥen ul-is, lemri. Mi yeẓra iman-is deg-s, yeɛqel acḥal i yecmet s lpintur-nni i s-yenṭḍen. Lameɛna ulama yecmet, ur iruḥ ara ad issired udem-is, ittu iman-is akken i yella, dɣa yuɣal ɣer llɛeb-is. Akken yeddem lemri deg ufus-is, iẓra tafat iceɛcaɛen mliḥ deg ubrid zdat-s, iduqqes. "Aḥcit wagi!" Akken i t-iferrez mliḥ, iẓra d iṭij i iceɛlen deg lemri-nni i d-irran tafat deg ubrid. "Wagi d lɛaǧeb," i d-yenna. Baba-s yeqqim akkin cwiya, itett lbanan, dɣa ibki amecṭuḥ yecɛel tafat-nni, lemri, deg wallen-is i wakken ad t-iseddeɛ. Iẓra taɣaṭ. yessen-itt si zik, ur tesɛi ara ṭṭbiɛa. Yecɛel tafat-nni deg wallen-is armi tebɛed tqaqrit. Dɣa yuɣal ɣer baba-s, yecɛel tafat deg wallen-is tikkelt nniḍen. Lameɛna yendem ɛla xaṭer baba-s yettraǧu-t. Tura ikemmel tuččit lbanan, iḍegger-as iclem ɣer mmi-s, yewwet-it gar wallen-is arma yesserḥ-as i lemri, yeɣli ɣer lqaɛa yerrez. Ibki yeqqim yettru. Lemri-nni mačči ines, ad yezɛef lfil. Diɣen ruḥen-as akk ilulucen-is, yerna tiɣrit sɣur baba-s. Lfil yenṭeq-d: "Fkiɣ-ak lemri-nni ay a mmi, i wakken ad teẓreḍ iman-ik akken i telliḍ. Lameɛna keččini tleɛbeḍ yis. Lukan tesɛiḍ leɛqel, truḥeḍ ad tessirdeḍ udem-ik mi teẓriḍ tmesxeḍ, lameɛna tura lpantur iqqur, ur yettwakkes ara. Dɣa lemri-nni yerrez. Acu i trebḥeḍ?" Afermli ihuzz uqerruy-is. Ddnubat-nneɣ llan am lpantur-nni azeggaɣ zdat Ṛebbi. Acḥal d abrid netteklufi deg wayen ur nlaq ara, deg ccɣel n cciṭan, nettuɣal d imcumen, d imawkren, d ixeddɛen, tikwal d iqettalen. Ayen i nexdem s yifassen-nneɣ, ayen i neqqar s yicenfiren-nneɣ, ila am lpantur azeggaɣ, limaṛa-s ur tettwakkes ara. Acḥal d abrid bunadem itbeɛ ddnub mebla ma yettarra s lexbar belli tikli-ines tettaǧǧa ccwami ur nettwakkes ara deg ubrid-is, deg ubrid n wiyeḍ. Yettwakteb awal-ik a Ṛebbi d lmeṣbaḥ i yiḍarren-iw, d tafat deg ubrid-iw. Awal n Ṛebbi ila am lemri i yiḍarren-nneɣ. Issefhem-aɣ lḥala-nneɣ zdat Ṛebbi i wakken ad nendem. Lameɛna acḥal medden qqaren ulac Ṛebbi. Ilaq ad necfu yiwen wass ad nbedd zdat-s, ad yeḥkem fell-aɣ ma ur nendim ara. Yettwakteb deg wawal n Ṛebbi: "Ḍeggrem kul lwessex d zzyada n leqbaḥa, qeblet s wanuz awal-nni izzan deg-wen izemren ad isellek tirwiḥin-nwen. Feɛlet awal, ur ttilit ara deg wid i t-isellen kan, ma ulac tɣelṭem iman-nwen. Lxaṭer ma isell walbeɛḍ i wawal ur t-ifɛal ara, ittemcabi ɣer yiwen urgaz isegden udem-is akken yella deg lemri. Segmi yesken iman-is, iruḥ itettu iman-is akken illa. Lameɛna win ara yersun allen-is di ccariɛa ikemlen, ccariɛa n lḥurriya, win ara idumen, ur yelli ara d amḥesses itettun, lameɛna d win ifeɛlen, winna ad yili d aseɛdi deg wayen ixdem." Sidna Ɛisa ittusemma d awal n Ṛebbi i d-iwwin leslak si ddnubat i wat ddunit. Ittwakteb: "Ma teqqareḍ s uqemmuc-ik Sidna Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, ma tumneḍ deg wul-ik isseḥya-t-id Ṛebbi deg lmegtin, ad tettuselkeḍ. Alaxaṭer s wul i yettamen bunadem ittaweḍ ɣer lḥeqq, yerna s uqemmuc i yeqqar ittaweḍ ɣer leslak. Akken i teqqar lektiba, kra n win itteklen fell-as ur ittneḥcam ara." Wagi ay d awal n laman i nettbeccir, d awal ikemlen, d awal idumen, daymi win itteklen fell-as ur ittneḥcam ara.